Nkauj Hmoob Lees tuaj mus de zaub txhais zaub liaj, tag kis thiaj li tau noj ntxhua cawv ntxhua nqaij, tag kis peb haus cawv lawm. Tsis muaj zaub, peb tsis muaj nyiaj yuav zaub ces peb tuaj de zaub liaj. Muaj ob tug hluas nkauj, ntawm no ib tug niam tais. Kuv nkees dhau li, kuv yuav tsaug zog lawm. Rov qab saib tib mus lawm pem no, xyoob ntoo txoj kev. Ces liaj rov qab rau pem peb zos, ib pab me nyuam yaus. Ib pab me nyuam yaus sib sib caum. Muaj ib tug niam tais pog laus, nws coj ib pab me nyuam tuaj mus ua si nyob rau nram liaj, kom cov me nyuam no tsis txhob quaj quaj. Tig los mus rau pem peb lub zos, qhov uas nej pom hais tias nws pos pob huab rau ntawm no rau pem ub lawm ces nej yog peb lub roob peb mus liaj ua teb. Peb lub zos ces pos huab nti xwb. Cov huab dawb dawb, ntawm cov huab tsis tso pom kiag qhov huab dawb dawb rau puag saum no. Ces nws yog qhov pos huab dawb dawb puag saum ces yog peb lub roob peb nyob lawm lawv zaj tau tsua, yog lub puag tsua siab siab loj loj rau puag saum ub. Tab sis kuv muaj ntsis nkees, kuv tsaug zog dhau lawm. Lawv nkag de zaub. Phooj ywg, tag kis tias leej twg khoom tsis ua dab tsi, tsis muaj hauj lwm ceev dab tsi ces tuaj nrog Nkauj Hmoob Hawm rau haus cawv, tuaj nrog Nkauj Hmoob Hawm rau noj tshoob na. Ces ib zaug tsis tham ib lo lus li ne. Mus saib lawv de zaub. Peb tuaj de ib tag kis yuav luag puv kawm xwb. Neb yog ib pliag peb noj su tas ces kuv mam li, ib pliag peb de qhov no tag, kuv mam coj peb mus saib de zaub xwb, zaub ntsuab, zaub ntsuab, zaub ntsuab. Tsis zaub dawb nyob rau puag tim qhov av liab liab rau puag nram ub.